Nyob zoo os, hnub no kuv tuaj tos kuv tus ntxhais pem nws lub tsev kawm ntawv na. Hnub no kuj los los snow thiab tsaus nti nraum zoov li thiab os. Tseem tsheb los snow li no mas yeej ntshai rwg thiab, tab sis mas yog yus txoj hauj lwm thiab nyob lub teb chaws no ces yeej yuav kawg li no yom, yus yeej dhia tsis dhau qhov sij hawm no los yog lub caij no li. Yeej no kawg nkaus li na, tseem tuaj nres tsheb tos me nyuam ib me pliag no ces me nyuam kuj tawm los thiab. Kuv mam li muab tso sab nraud kom pom snow rau nej saib na. Los los snow thiab tsaus tsaus huab. Nram no yog qhov chaw nres tsheb. Peb tuaj tos me nyuam nres sab nram no los laib thiab, tab sis kuv ho coj kuv ib tug baby me aiv thiab ces kuv tsis nres nram parking lot no na. Los snow rau kuv daim iav tsheb zoo li no tag li os, ib pliag kuv mam so. Ces pem qhov no ib me pliag kuv tus ntxhais tawm pem no los na, lub qhov rooj 21 no los. Lub qhov rooj lawv sau tus K thiab tus lej ib no ces yog ib pliag cov kindergarten thiab hoob ib tawm hauv los na. Los snow zom zaws li os. Lawv tsav tsheb mas tsis yooj yim kag li nawb, txaus ntshai tag li os.